Bonjour aus dem Europaparlament vun Stroossbuerg. Et ass nees Zäit fir europäesch Impressiounen. Dat heescht, d'CSV-Kompetenzteam informéiert Iech an den nächste Minutten iwwert d'Aktualitéit hei am Europaparlament a beäntwert och ganz gären Är Froen. Kompetenzteam, dat heescht Viviane Reding, Fränk Engel a Georges Bach. Madame, Dir Häre, bonjour. Bonjour. D'Bäitrëttsverhandlungen mat der Tierkei waren dës Woch och en Thema hei. D'Fro war déi, ob et Sënn mécht, déi Bäitrëttsgespréicher weiderzeféieren oder ob ee se soll op Äis leeën. Är Positioun ass eng gemeinsam an déi ass ganz kloer, Fränk Engel. Jo, déi ass esou kloer wéi och déi vun der csv schonn eng Kéier zu Lëtzebuerg war, virun haut. Dat hat och e bësselchen dermat ze dinn, datt mer jo matenee schwätzen an der Partei an datt mer do scho versicht haten, proaktiv ze wierken. Mir sinn einfach resolut der Meenung, mat enger, wéi sech ofzeechnend, ökumenescher Majoritéit am Europäesche Parlament, datt et de Moment kee Sënn méi mécht, mat der Tierkei ze schwätzen. Domat hëllefe mer kengem. Entgéint deem, wat d'Skeptiker vun der hauteger Demarche soen, hëllefe mer kengem, wa mer de proaktiven, proeuropäeschen, demokrateschen Tierken dauerhaft de Message vermëttelen, datt hiert Schicksal eis zwar eppes ugeet, mee awer och net wierklech, well mer monter weider mam Diktator verhandelen. Déi Leit brauchen iergendwéini eng Kéier de Message, datt Déi Europäesch Unioun, där dat Land scheinbar wëllt bäitrieden, ech soe scheinbar, well dat mer net méi esou sécher schéngt, datt déi aktuell Regierung dat wierklech nach wëllt, jo net kann esou maachen, wéi wann alles dat, wat an der Tierkei amgaang ass ze geschéien, net géif geschéien. Do gëtt d'Pressefräiheet ofgeschaaft, do gi Parteie quasi eliminéiert doduerch, datt hir Leit an de Bing gesat ginn, do gëtt monter weider de kurdesche Genozid praktizéiert. A mir géife weiderhi sou maachen, wéi wann een normal mat deem Land, esou wéi mat deenen anere Bäitrëttskandidate géif verhandelen. Dat geet net. Mir hätten eis gewënscht, mir géifen do eng däitlech Sprooch fannen an dat maachen, wat och am Traité steet, nämlech datt, wa gutt Grënn dofir bestinn, d'Kommissioun kann eng Suspensioun vu Bäitrëttsverhandlunge proposéieren, déi d'Memberstaaten da musse beschléissen. Mir leeën dat elo op Äis. Dat ass e rechtlech net verbindleche Begrëff. Kënnt awer op d'selwecht eraus. Mee et ass am Effekt an och an der Kommunikatioun awer esou, datt et, datt et duergeet, fir deem gudde Mann zu Ankara ze soen, Eis Gedold ass elo sou lues um Enn. Voilà. A mir maachen elo net weiderhi wéi wann näischt wier. Mir huelen elo zur Kenntnis, wat ass, a mir soen an aller Däitlechkeet, Mir schwätze elo net méi mateneen iwwert e Bäitrëtt. Mir schwätze vläicht nach iwwer aner Saache mateneen, well mer jo musse mat engem Noper schwätzen, mee iwwert e Bäitrëtt zu enger Wäertegemeinschaft, zu enger Unioun mat Prinzipien, zu enger Unioun vun der Demokratie, vun der Rechtsstaatlechkeet an esou virun, doriwwer schwätze mer net méi, well d'Tierkei gëtt de Géigendeel vun all deem. Ganz aner Wäerter hu si jo. Mee do verstinn ech jo awer och d'Haltung vun eiser Regierung net. Ech mengen, eisen Ausseminister, deen zitt duerch d'ganz Welt an en hëlt den décken Hummer an e schléit op jiddwereen, awer rhetoresch, mee mat der Türkei, oh do, déi musse mer mat Glacéshändschen upaken. Also dat. Entweder dat eent oder dat anert. Entweder sti mer do als déi, déi zu de Wäerter stinn, do derzou halen an och kloer an däitlech soen, wann déi Wäerter net beuecht ginn, oder mer soen et op där enger Plaz, well et politesch gutt kléngt, an op där aner Plaz soe mer de Contraire. Dat ass net déi Politik, déi d'CSV wëllt maachen. An dofir, d'CSV an der Chamber doheem huet jo déiselwecht Haltung ugeholl wéi d'CSV. Hei am Europaparlament, an déi, déi mär hei am Europaparlament unhuelen, dat ass déi richteg. An grousse Votum, grouss Zoustëmmung, on gèle les relations. Bei deenen aner Parteie schéngt dat net onbedéngt de Fall ze sinn hei am Europaparlament. Ech soll elo grad nach soen, well eigentlech huet den Här Asselborn jo Recht. Dat, wat an der Tierkei de Moment vir sech geet, dat erënnert schrecklech un dat, wat an Däitschland no der sougenannter Machtergreifung vum Adolf Hitler den 30 Januar 1933 de Fall war. An duerno nach eng Kéier nom Röhmputsch, deem sougenannten, wou d'Partei an de ganze Staat definitiv gesäubert ginn ass vun all deenen, déi mam, déi mam neie Kanzler a Führer näischt wollten ze dinn hunn, respektiv net deem senger Meenung waren. Mee wann ech dat esou haart soen, wéi d'Viviane zu Recht ënnersträicht, dat seet hie jo ganz haart, den Här Asselborn, datt dat esou ass, Da kann ech jo net logescherweis soen, mee ech verhandelen awer weiderhin normal mat deenen iwwer de Bäitrëtt. Wéi sollen déi da bäitrieden an der aktueller Konfiguratioun? Si si jo net um Wee fir an eng Diktatur, si sinn eng. Also fir den Ament ass et ganz schlëmm, well do gi jo allegueren d'Institutioune ginn ausgehielegt, allegueren, och d'Justiz, alles, dass et besteet keng Demokratie méi. Do ass jo geschwë kee Riichter a kee Procureur méi do, déi sëtzen all am Bing. Jo, an d'Parteien, déi net genehm sinn, déi ginn eliminéiert, d'Zeitunge ginn zougemaach an esou weider an et ass Biergerkrich am Kurdistan. Also et ass vu vir bis hanne falsch. Kloer Wierder also vun Ärer Säit, déi Verhandlunge mussen op Äis geluecht ginn. En anere Sujet, wou Dir och ëmmer déi lescht Méint kloer Wierder fonnt hutt, dat war de CETA. Elo ass do en Accord ginn, mee an awer war de CETA elo erëm am Gespréich, wëll do war elo d'Diskussioun, ob net misst den Europäesche Geriichtshaff gefrot ginn, wéi eng Positioun datt deen dozou hëlt. Viviane Reding, wat ass denn do dobäi erauskomm? Do dobäi ass erauskomm, datt eng iwwerwältegend Majoritéit hei am Parlament gesot huet, Haalt op mat deenen Dommheeten do, well dat si jo nëmme Verzögerungstaktiken. D'Europäesche Geriichtshaff gëtt souwisou gehéiert, well ofgemaach ginn ass, datt en déi Belsch de Geriichtshaff froen, wéinst deem neie Justizsystem, dat soll agebaut ginn. Also alles dat, wat hei vun der extrem rietser an der extrem lénkter, an do si jo och Lëtzebuerger, déi dat dann ënnerstëtzen, proposéiert ginn ass, ech mengen, dat ass just fir ze soen, Mer maachen näischt, mer ginn net virun, mer iwwerhuelen eis Responsabilitéit net. Et ass ofgeleent ginn, richteg esou. Déi zoustänneg Handelskommissioun, déi war de Mueren nach e puer Stonne beieneen, fir déi Texter, déi als Bäilueg zu deem Accord sinn, fir déi ze analyséieren. Mir maachen dat d'nächst Woch nees an da wäert d'Parlament seng Responsabilitéit iwwerhuelen. Mir hu jo e kloren Avis vun eisem Service juridique, dat heescht, mir hunn dat jo och net einfach esou entaméiert, dee ganze Prozess, mee mir haten en Avis juridique schonn am Virfeld zu deem ganzen ICS. Also net alles zwee an dräimol maachen, fir nach ze verzögeren. Genau. 400.000 Leit stierwen all Joer an der EU duerch Loftverschmotzung. An deem Beräich goufen an de leschte Joren a Joerzéngte schonn ganz vill Efforte gemaach. Déi schiedlech Wäerter sinn erofgaangen, mee 400.000, dat sinn awer trotzdem ganz vill, vill ze vill. Weider Efforte sollen do gemaach ginn. Georges Barren, dat war och e Sujet dës Woch. Et ass e Sujet gewiescht, fir d'Loftqualitéit ze verbesseren. Ech mengen, déi 400.000, dat ass, dat sinn dramatesch Zuelen. Mee doriwwer eraus si jo och all déi, déi Krankheeten, déi eigentlech net zum Doudesfall féieren, mee déi zu grousse Schwieregkeete fannen. A jiddweree vun eis huet vill Beispiller, och bei Kanner, datt et ëmmer méi zu, zu Otemungsproblemer, zu Longeproblemer kënnt. Bon, et ass elo festgehale ginn an eng, an deem sougenannten Trilog mam Conseil, eng Eenegung fonnt ginn no zwee Joer Verhandlungen, datt déi Emissiounswäerter erofgesat ginn, an zwar ganz drastesch erofgesat ginn op fënnef, fënnef verschidde Wäerter. Dat eent, dat ass de bekannten NOx, Stéckstoffoxiden, Feinstaub, Ammoniak an dann och Schwiefeldioxid. Dat heescht, déi Wäerter tëschent 69 an bis zu 79 Prozent erofzesetzen. Dat heescht, dat géif bedeiten, muss natierlech an national Pläng agefouert ginn, Aktiounspläng, mee dat géif bedeiten, datt ee ganz kuerzfristeg déi Zuel vu 400.000 emol géing zur Hallschecht erofkréien an och déi Krankheeten eigentlech an de Grëff géif kréien. Dat ass natierlech net fir d'Éiwegkeet. Kritiker behaapten, dat geet net wäit genuch. Fir eis Begrëffer ass et ganz ambitiéis. An et ass, wéi gesot, kann natierlech ëmmer nach drop geschafft ginn an enger nächster Zäit, mee et ginn nach vill Efforte gemaach am Verkéier, an der Industrie, wat mat Lacken, all déi chemesch Verbindungen, wou mer dermat schaffen. Dat heescht, dat ass fir mech ee gudden Accord, deen an déi richteg Richtung geet. Dann gouf iwwer éischt Schrëtt an Richtung vun enger gemeinsamer Verdeedegungspolitik och geschwat. Viviane Reding, dat ass eppes, wou Dir och scho méi dacks driwwer geschwat hutt, wat Dir och scho méi dacks gefuerdert huet. Et geet do ëm de Kampf géint den IS, mee net nëmmen. Dir begréisst déi Schrëtt a Richtung gemeinsam Arméi oder op d'mannst eng besser Koordinatioun tëscht deene verschiddenen Arméien vun de verschiddene Länner. Mee wat fuerdert d'Parlament dann an deem Sënn? Jo, d'Parlament versicht hei Neel mat Käpp ze maachen. Also mir wëllen elo net a Richtung gemeinsam europäesch Arméi goen, mee Koordinéierung, Koordinéierung vun de bestehenden Arméien, fir kënnen gemeinsam Aktiounen ze iwwerhuelen an och fir datt en déi Waffen, déi kaaft ginn, datt en déi no enger Logik kaaft ginn. Haut ass nämlech keng Logik do an do gi Milliarden an de Sand gesat, well déi Waffe mol net matenee kommunizéiere kënnen. Also vill méi Effikassitéit. Wat soll den éischte Schrack sinn zu enger europäescher Arméi? Déi wäert méi spéit eng Kéier kommen. A mir hu jo elo gesinn, mat deem wat an Amerika geschitt ass, datt et héich Zäit gëtt, datt Europa an der NATO sech eng Verdeedegungskraaft opbaut, déi, wann et muss sinn, dann och kann agesat ginn. Jo, well soss ginn vill Suen do ausginn, an déi ee kinnt besser zesummen investéieren an eppes. Do kënnt iwwregens nach eppes anescht derbäi eraus. An der Bewaffnung, esou komesch wéi dat kléngt, do läit jo och Forschungspotenzial a Produktiounspotenzial. Dat gëtt an Europa iwwerhaapt net ausgeschäfft. Dat ass an Amerika e floréierenden Zweig, souwuel vun akademescher an niewenakademescher Recherche wéi och vun innovativer Industrieproduktioun. Domat ass, domat ass Beschäftegung ze schafen, domat ass, domat ass Wirtschaftskraaft ze schafen. A mir maachen dat net. Wa mer et an Zukunft géife maachen, géing et eis, géing et eis e Stéck besser. Jo, wat elo grad gesot ginn ass, ass, huet sech jo erwisen an Amerika zum Beispill, déi Stäerkt, déi se am Internetberäich hunn, dat ass eng Stäerkt, déi op Fuerschung an den Arméien opgebaut ass. An doraus ass dann déi kommerziell Wirtschaft entstanen. Mär notzen dat glat guer net an et ass am, et ass net intelligent, dat net ze maachen. Ganz vill europäesch Fuerscher wanderen an Amerika aus, well se do top Konditioune gebuede kréie fir hir Recherche ze maachen. Amerika ass elo e puer Mol ugeschwat ginn. Amerika kritt jo och en neie President deemnächst, Donald Trump. Eng Iwwerraschung oder jo vläicht och net? Fränk Engel, do krute mer och vill Froen dozou erageschéckt. Wat ass eis dann do ze erwaarden, ze fäerte vläicht mat deem President? Weess een et net, ne? Et weess een et net, wéi bei esou villem. Mee bon, mir wëssen, mir wësse jo, wéi de Mann sech an der Campagne beholl huet a mir wësse jo, wéi en sech virdrun a sengem Liewen laang Zäit beholl huet. Mir wësse jo, datt dat e Mënsch ass, dee manifestement schauspilleresch Fäegkeeten huet. Wat elo genau hannert deene schauspilleresche Fäegkeete stoen huet, un wierklechen Iwwerzeegungen a Glawensorientéierungen an esou viru, wësse mer, wësse mer manner gutt. Ech mengen, datt mer elo net sollen hannerzeg vum Stull falen, well den, well den Donald Trump gewielt ginn ass. Mech huet dat net iwwerrascht. Mir mussen domat eens ginn, wéi si och, si, si un éischter Stell iwwregens, well si gi vun em regéiert, mir net. Mee mir mussen eis aus der Roll vum quasi amerikanesche Protektorat erausmanövréieren, an déi mer eis iwwregens selwer beginn hunn. Et ass eegent Lët, et ass eegent europäescht Verscholden, datt mer do sou wou mer sënn. Mir si jo net, mir si jo net vun de Vereenegte Staate koloniséiert ginn, mee mir ware schrecklech frou, schrecklech frou während schrecklech laanger Zäit, Gutt wuel gefillt. voilà, datt se do waren, eigentlech ëmmer, mee virun allem wann ee se gebraucht huet. Wa mir, wa mir Problemer haten, wann eis Kricher hu misse gefouert ginn, wéi um Balkan an den, an den nonzeger Jaren, da konnte mir deem militäresch näischt entgéintsetzen, bis d'Vereenegt Staaten do intervenéiert sënn. Dat ass jo, dat ass jo e Witz. Vun der sougenannter europäescher Haaptstad waren d'Schluechtfelder um Balkan zwou Fluchstonne wäit ewech a mir brauchen, a mir brauchen amerikanesch Interventioune fir do, fir do, fir do virun ze kommen. Also et wier un der Zäit, datt mer eis endlech géife beienee rafen a wa mer jee eng Kéier eng Chance kréien, opgezwonge quasi kréien, fir eis beieneen ze rafen a fir a kritesche Beräicher vun europäescher Integratioun virunzekommen, dann ass et wahrscheinlech d'Wahl vum Donald Trump. Wa mer déi net notzen, dann ass et just eis eege Schold, net seng. Jo, mer hu jo scho gesinn, datt méi Kohärenz entstanen ass, mat Ausnam selbstverständlech vun de Briten, déi jo ëmmer nees eng aner Roll wëlle spillen. Mee zum Beispill déi Ukurbelung vun dem Thema vu virdrun, vun enger selbststänneger Sécherheetspolitik, déi ass nëmme méiglech duerch en Trump an duerch e Brexit. Soss geet dat net, well do stinn nämlech d'Briten och ëmmer op der Brems. An net nëmmen an deene Politiken, ech mengen och a puncto Wirtschaftspolitik solle mer méi selbstbewosst ginn. Mir hunn eng wonnerbar Méiglechkeet fir eis duerchzesetzen a mer maachen ëmmer wéi wa mer kleng kleng wären. Mer solle grouss grouss ginn. Dann komm mir schwätzen zum Schluss nach iwwert en anere President, awer ee vun engem ganz anere Kaliber, dat ass de President vum Europaparlament hei. Do krute mer och eng Fro erageschéckt. Ka sinn, datt déi awer elo scho vun der Aktualitéit iwwerholl ginn ass de Moien. Dat ass eng Fro vum Jon Seiler gewiescht, deen eis gefrot huet, ob de Martin Schulz soll President vum Europaparlament bleiwen oder net. Dozou muss ee vläicht soen, firwat soll en et iwwerhaapt net bleiwen? Et gëtt do en Ofkommes, datt en normalerweis am Januar misst ophalen. De Moien huet den Här Schulz awer scho gesot, e wéilt d'nächst Joer an déi däitsch Politik goen. Mee erkläert eis eng Kéier dat kuerz, Georges Bach. Ech mengen, et kann een d'Fro dann elo e bëssen anescht einfach behandelen, andeem datt ee seet, Wéi geet et elo weider? Ech mengen, datt de Schulz elo net méi President hei ass, werft jo d'Fro op, wéi en da President gëtt. An, wéi gesot, no engem Ofkommes, wat mer hate mat der sozialistescher Fraktioun. Ass et dann elo un der EVP, fir do ee Kandidat ze stellen? Bon, mir hu gutt Kandidaten, déi an d'Renne ginn. Ech denken un den Alain Lamassoure, un d'Kollegin McGuinness aus Irland. Dat heescht, dat sinn nëmme e puer Nimm, déi, Alois Peterle, dat heescht, dat sinn Nimm, déi sech innerhalb vun der EVP Verdéngschter geleescht hunn a Verdéngschter gemaach hunn, déi mir och bedéngungslos ënnerstëtzen. A wat elo kann natierlech queerschéissen, wat een och elo haut am Zesummenhang mat där doter Fro gelies huet, dat ass, Wéi verhält d'ALDE sech, wéi verhalen déi Demokraten sech hei am Europaparlament? Déi sollen dann den 29 November sollen déi dann decidéieren iwwer eng eege Kandidatur oder wat fir eng Kandidatur, weem seng Kandidatur. Dat ass, wéi gesot, dat Fir mech war de Schulz, dat muss ee fairerweis soen, och wann en net eiser Partei ugehéiert, war e gudde President, deen eng dem Parlament eng gewësse Visibilitéit ginn huet no baussen, politesch Visibilitéit, deen d'Lat an där Hinsicht jiddefalls relativ héich geluecht huet. An et gëtt fir egal ween den Nofolger an där Hinsicht net esou ganz einfach. Am Januar sollen do d'Parlamentswahlen stattfannen. Also an deenen nächste Wochen a Méint wäert do vill hannert de Kulisse gerangelt ginn, bis datt dann d'Parlament an senger Majoritéit am Januar eng Decisioun trëfft an dann hu mer en neie President. An et stellt sech och d'Fro, den Här Schulz, dee soll jo eventuell däitschen Ausseminister ginn, mee domadder hutt Dir näischt ze dinn. Domat loosse mer eis däitsch Frënn gewähren. Um hautigen Dag spekuléiere mer scho genuch iwwer aner Saachen. Komm mir huelen net och nach déi däitsch Politik an d'Spekulatioun mat eran. E wäert eis dat jo, enfin heen, D'Sozialdemokratesch Partei wäert eis dat jo zum gegebenen Zäitpunkt an Däitschland matdeelen. An da wäert se eis och matdeelen, wie Kanzlerkandidat gëtt. An da wësse mer alles dat an da schwätze mer nach eng Kéier driwwer. Merci villmools. Dat war et fir d'Europäesch Impressiounen. An och am Dezember si mer erëm fir Iech do a beäntwerten dann och gär erëm Är Froen. Déi kënnt Der eis eraschécken per Mail op europa@csv.lu oder gären och iwwer Facebook. Fir haut soen ech Merci dem Viviane Reding, dem Georges Bach an dem Fränk Engel. Merci och. Merci och. An Iech Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.